Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kaq vgo dongta nø shànshér vsvng tiqmè í we Saint Elizabeth Ann Seton ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. American dvcì kèní nv̀mlat shànshér vsvng bø̀n ráì we Saint Elizabeth Ann Seton nø vdá mvgv̀m we Protestant shvngø̀mré tiqrvp taqkèní 1774 nøng New York myuq taq gvl yà ngà. Àng nø 1794 nøng taq William Seton nvng døngku shvzøngshì yà ngì nø angcè pungwà gǿ shvzvt yà ngà. 1803 nøng taq Italy móngdàn svng zaqlè wv̀ng di we tvrà taqni døngku pè William Seton nø lvpat bé yà ngì. Saint Elizabeth Ann Seton nø Katolik shvngø̀mré taqkèní àngó rvmnvng rì dvsházā shóngnøt zø̀ng we svng yà ngò we rvt we shvngø̀mréò shvngøt dvtú we dvrá rì kaq svng gvzà ni shóngwv́mshìe. Àngó shvngø̀mré rvmnvng rì taqkèní vgám we dvhø̀ àng nø 1805 nøng taq Katolik shvngø̀mré svng gong yà ngì. 3 nǿng vlé ráì mèpvng nø Baltimore myuq taq paqzí zùng tiqlòng svng poqpà ngò nø 1809 nøng taq Maryland taq vl we Saint Joseph mvmaq mvdòò angké róng wa nø vlíng po ráì we tø̀ngnø svng wà yà ngà nø weyv́ngø ni àng lvpat be ni 1821 nøng høqshaq gvray bv̀nlì taq dvzømshì yà ngì. Àng taqkèní dvsházā shóngnøt taq vnvm vchvngrì wa we Saint Elizabeth mvdò svng America móng taq paqzí dangrì høqshaq poqpv̀ng yà ngà. Shvngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.